The views and opinions expressed in this program are solely those of the original authors and their contributors. These views and opinions do not in any way represent those of Mai TV, Mai TV staff, and or any contributors to Mai TV. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka tale mai na itokani, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa vata kei kemuni na lalai dou nanamaki mai ki na porokaramu na Miracles Do Happen, mai na 11 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka ena veimacawa. Duidui beka na veivanua eda dau sema mai kina, na Mai TV se Facebook, ena veiyasana se itikotiko e Viti, se mai vanua tani, o ni sa kidavaki kece ena yaca ni bula ka talei ko Jisu Karisito. E dua tiko na aua eda sa vakavinavinakataka ni sa vakadonuya mai vei iratou na ivakalesilesi liu ni Mai TV, mai vua na kena CEO, Mrs Rachel Vulaono, Mr Stanley Simpson, vata kei na italatala qase Atunaisa Vulaono ka qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, me dolavi raraba vei keda meda veimasulaki kina. Leqa beka vakavuvale, vaqaqara cakacaka, se o namaka tiko beka dua na vakadonui ni nomu vola kerekere, tauvimate, sasaga ni vuli torocake, se gagadre cava ga, qiri mai na naba ni talevoni 3275136, se text mai na 9072117, ka keitou sa tu vakarau na dauniveiqaravi meda masulaka vata ena vakabauta. Na yaca kaukauwa ka mana i Jisu sa vakilai oti ni sa cakacaka mana tiko na veivuvale vata kei na veibula yadudua, ka sa vakadeitaka ni sa iwali dina sara ni noda veileqa kece ga ko koya. Greetings to all our viewers on Mai TV and Facebook to this Miracles Do Happen program, as we welcome you in the matchless name and the mighty name of our Lord Jesus Christ. From wherever you are tuning in, be it from the comfort of your living room, in shopping malls, government and private sector offices, in prisons, villages and hospitals, we warmly welcome you in Jesus' name. We are so blessed this morning, and we thank the Holy Spirit for the wisdom and knowledge that allows God's healing power and presence through this program, Miracles Do Happen. Our appreciation goes out to the CEO of Mai TV, Mrs Rachel Vulaono, the director, Mr Stanley Simpson, and the general superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, for approving this 1 hour to be dedicated specifically to prayer. We will not forget to thank the hardworking team here at Mai TV studio in ensuring that you have the opportunity to be heard and be healed in Jesus' name. To start off our program this morning, I have in studio your prayer team who will be praying over your prayer requests through the phone and text received. Senior Pastor Eroni Batikawai, Senior Pastor Emosi Davetanivalu, and Senior Pastor Michele Idriso. Team, welcome to the program in Jesus' name. So, from wherever you are, please join us as we first of all pray for the government of the day, the nation, and the 14 provinces, and not forgetting the different Christian denominations in Fiji before we take calls and text messages. Talatala Qase. Jiova na Tamai ni keimami, na Kalou levu, na Kalou bula, Imanueli sa tiko vata kei keimami. Jiova Sama na Kalou sa tiko ena veiyasana. Keimami vakacuva ulu tale Turaga na nomuni serau, na vakavinavinaka na mataka nidai. Ni rawa ni vakayadrati tale na bula na Kalou me keimami dabe ena tikina oqo, ena gauna oqo, na aua oqo, na sekodi oqo Turaga. Me masulaki ka nanumi tale vei kemuni na vanua o Viti, vei kemuni Jiova, ena mataka ni siga nidai. Na vanua ko ni a solia vei ira na neimami qase. Na vanua na Kalou ko ni a solia Turaga me ra taukena, me ra tiko, me ra vakatawa. Keimami sa masulaka vei kemuni Turaga na dela ni vanua ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni kemuni na toso na yasana e 14 ena mataka ni siga nidai. Kemuni na vakayaco ka na noqu Kalou ena mataka nidai. Na veituraga bale, na veiyasana. Vinaka vakalevu Turaga na yasana e 14, na matanitu e tolu. Au sa masulaka vei kemuni Turaga na mataka ni siga nidai ni na cakacaka yaco na nomuni vosa Turaga. Me dina ga kina na nomuni vosa ni a buli na vanua oqo Turaga mai vei kemuni. Kemuni na kena Kalou, kemuni na kena Tui, kemuni tale ga na kena iVakabula. Ena mataka ni siga nidai sa masulaka vei kemuni Turaga na dela ni vanua. Au masulaka na iqoliqoli, au masulaka Turaga na kavuata. Au masulaka na vua ni qele, na veika e rawati kina na bula na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Jiova ni kemuni na toso ka vakacoka tiko na Turaga na dela ni neimami vanua. Ena siga nidai, na kena veidela ni yavu vakaturaga, au sa masulaka vei kemuni. Nodra bula na liuliu ni yavusa, liuliu ni mataqali, liuliu ni veitokatoka. Vinaka vakalevu Turaga, vukea na nodra bula na Kalou, mera submit vei kemuni. Na matanitu Turaga ena lotu vei kemuni. Na vanua Turaga na nomuni, keimami sa vakacabora vei kemuni. Ena siga vinaka nidai. Rokovi me na dokai, vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keitou tomani tale tiko na ikarua ni ulutaga na kena masulaki tu na matanitu lomani qo ko Viti. Mai vua na turaga na peresitedi, nodra matavuvale, retired Major General Konisi Konerote Turaga. Vinaka vakalevu na nodra bula. Vinaka vakalevu Turaga na idabedabe ko ni kaciva kina na nodra bula. Ena gauna era sucu mai kina me yacova na siga levu vinaka ni siga nikua. Noni sa wanonova ka vakatara na gauna vinaka oqo mera dabe tiko na idabedabe ni veiliutaki ena vanua lomani qo ko Viti. Sega ni guilecava Turaga na nodra bula na Prime Minister ni vanua lomani qo ko Viti. Turaga, sega ni rawarawa na kaci ko ni kaciva kina na nodra bula. Honourable Josiah Voreqe Bainimarama. O Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Radini, vaka kina na nodratou bula na gone kei na makubudrau. Turaga, na veimatanicagi duidui e liwava tu na nodra bula kei na nodra matavuvale. Turaga, keimami sa tacake ga vei kemuni. Noni na veimaroroi tu ki na nodra bula. Noni na veitaqomaki Turaga. Ni na wanonova tu na nodra bula na yaloka ni matamuni, yameyame ni bukawaqa. Turaga, ka na raica tu me vakavotukanataki na ituvatuva ko ni tuvana tu vua na nomuni tamata ena siga levu vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecava na 12 na ministers, na lewe ni cabinet ministers. Sega ni guilecava Turaga na ciwa na assistant ministers. Sega ni guilecava na 21 na vei PS taucoko ena vei ministries ni matanitu lomani qo ko Viti. Sega ni guilecava na leader of opposition kei na member of opposition Turaga. Sega ni guilecava na nodra bula na liga ni veiqaravi ena loma ni matanitu lomani qo ko Viti Turaga. Veivanua duidui era veiqaravi voli kina Turaga. Vei ira na veiqaravi ena vanua lomani qo ko Viti. Vei ira na veiqaravi mai vanua tani Turaga. Ena nodra solia tu nodra bula, nodra gauna, mera cola i vua tu na kena tutaki tu na cakacaka ni vanua lomani qo ko Viti. Ena siga levu vinaka ni siga nikua. O Turaga, sega ni rawarawa na kaci ko ni kaciva kina na nodra bula. Noqu Kalou, nanumi ira na draiva, nanumi ira na daukaumeli, nanumi ira Turaga na veilevolo taucoko ni veiqaravi. Ni ra curuma na nodra valenivolavola, ni ra sign in ena mataka, me ra sign out na kena yakavi, na kena cicivaki tu Turaga, na kena qaravi tu na itavi duidui Turaga, ko ni vakatara me ra qarava tu ena gauna ni nodra bula ena nomuni vuravura. Ena siga levu vinaka ni siga nikua, tukuna tu na nomuni vosa. Sa kalougata na matanitu Turaga, ko ni kena Kalou, kei na mataqali ko ni digitaka me nomuni votavota, me vaka e tukuna tu na daunisame. Turaga, ni qai tara ga na nodra bula me ra kila na vinaka ni matanitu vinaka oqo ko Viti, na vuavuai drau ni veiqaravi, na rawa ni bula vakailavo, na maroroi ni iyau bula Turaga, na maroroi ni kawa kei Viti. Ena siga nikua kei na veisiga ni mataka, sega ni tu ena vuku ni tamata, sega ni tu na veivuke mai vanua tani, e tu duadua ga na kena vakarokorokotaki na dina ni nomuni vosa, Turaga Jisu, ena veivalenivolavola taucoko ni veiqaravi ena siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na nodra matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga vei ira na veiqaravi tu mai na buca ni valu. O Turaga, na veivanua duidui era veiqaravi kina. O ira era veiqaravi tu na vei embassies taucoko ni Viti mai vanua tani. O Turaga, e sega ni rawarawa. Ia keimami sa laiva ga na nodra bula vei kemuni Turaga. Mo ni duruotaki ira na siga, duru bukawaqataki ira na bogi. O Turaga, mo ni kedra ivakatawa noqu Kalou, ena sega kina na ka me na yali vei ira ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na vuku, vinaka vakalevu na kila ka, vinaka vakalevu na yalomatua vakalou ko ni na vakasucuma tu ki na nodra bula, me ra kila Turaga ni wanonova tu na nodra bula ena kaci levu ko ni kacivi ira kina ena siga levu vinaka ni siga nikua. O Tamaqu, mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakacerecerei Jiova na neimami Kalou. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. Nanumi vei kemuni Turaga na soqosoqo lotu kece sara. Vanua oqo Viti Turaga, kemuni vakaduria me dewadewa ni lomamuni Turaga na kena vakalotutaki na vanua oqo ko Viti. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na Kalou, nomuni vosa e duadua na vakararamataka na bula ni tamata. Turaga na Kalou, sega na vuli se na ka keimami kila. Nomuni vosa ga Turaga me davo Turaga na Kalou na yalo ni tamata kece me vakabauti kemuni. Keimami sa masulaka Turaga na Kalou na veisoqosoqo lotu. Turaga na Kalou, e vakaotia vakadua na bula makawa ni kai Viti. Turaga na Kalou, boko na lovo ni veikanikani Turaga. Lutu na iwau ena vuku ni nomuni tukutuku vinaka. Turaga, ra ciqoma na neimami qase me me veisau kina na vanua oqo. Keimami sa masulaka Turaga na Kalou ni na tara e dua na icabocabo ni soro vou, Turaga na Kalou, me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena vakataotioti ni gauna keimami sa bula kina. Keimami sa masulaka Turaga veisoqosoqo lotu vaKarisito. Au sa masulaka na lotu Wesele Viti kei Rotuma. Masulaki Turaga na Kalou na kena veiliutaki Turaga, na kena qase levu, na General Secretary, o ira na talatala ni veitabacakacaka, ni veiwasewase Turaga. Keimami sa masulaka Turaga, sega ni kacivi ira na lotu, kemuni kacivi ira Turaga na Kalou, me ra dewadewa ni lomamuni ena veivuvale, na veivanua, e veiyasai Viti kemuni sa biuti ira kina Turaga, me ra lesu na tamata, me ra veivutuni, me ra kilai kemuni Turaga, me kakua ni keimami qaravi lotu wale ga, me veisau na neimami bula Turaga. Au sa masulaka na nodra bula Turaga, lotu Katolika tale ga na kena veiliutaki, Archbishop Turaga, kei ira kece sara na bete. Au sa masulaka na nodra bula ena mataka ni siga edaidai Turaga. O, me ra sa, Turaga na Kalou, liutaki mai vei kemuni Turaga, me ra sa rerevaka na nomuni vosa, me ra sa vakabauta ni bula tiko na nomuni vosa. Turaga na Kalou, ena mataka ni siga edaidai, na lotu vakaPenitikosi kece sara, keimami sa masulaka vei kemuni Turaga. O, na kena qase levu kece sara Turaga, lotu Kavitu Turaga, keimami sa cabora kece ga Turaga. E dua ga na papitaiso, e dua ga na vakabauta, e dua ga na Yalo Tabu Turaga. Duidui na yaca, ia keimami vakabauta kece tiko na Kalou bula, na Kalou i Eparama, Kalou i Aisake, Kalou i Jekope Turaga, na vakataotioti ni gauna oqo. Sa sega ni dua tale na iwali ni leqa, sa i kemuni duadua ga na noqu Kalou, na Kalou na vakataucokotaka na neimami vuvale. O, na vakaotia vakadua Turaga na veiba ena loma ni vuvale, na Turaga na Kalou, na vale ni veivesu, na kena sinai Turaga. O, keimami sa masulaka Turaga na Kalou ni na qaravi na Kalou vakayalo ka vakaidina na veivale ni lotu i Viti Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na kena ilumu, ni qai lumuta kina ira na nomuni tamata, ni sa kaciva Turaga, me ra dewadewa ni bula Turaga na vakataotioti ni gauna keimami sa bula kina. Keimami sa ciqoma Turaga na lotu vakayalo ka vakaidina. Keimami sa ciqoma na lotu vou, keimami sa ciqoma Turaga na rerevaki kemuni na itekitekivu ni neimami vuku Turaga. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa ciqoma kece ga na ka oqo ena masu, na vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. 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 Hallelujah. Tiko vei keitou qo e vica na text, Talatala Qase. Na luvequ goneyalewa dredre tiko na nona ka ni vuli ena FNU. Matai ni text tiko vei keitou, e kerea tiko mai na veimasulaki na vuli na luvena mai na FNU. Kena ikarua ga, Tui Laucala, noqu bisinisi kei na noqu vuvale, kerea tiko mai me masulaki, e vakaitikotiko mai Savusavu. Ni bera ni tou na qai taura rau na text ya na masulaki, e tiko dua na qiri na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Mai, tou sa rogoci kemuni. Ni bula vinaka. Amen. Ke donu tiko na noqu rogoci kemuni, mosi tiko na yasamuni matau. Emeni. Koya beka ga ya ni gadreva me masulaki yani. Emeni. Ni dabe na vakabauta ena mataka ni siga tale nikua, na Talatala Qase. Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni Turaga na qiri e lako tiko mai na mataka ni siga nidai. Mosi tiko na duruna ni matau Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Kemuni na vuniwai vei ira na vuniwai. Turaga, au masulaka vei kemuni na bula na siga nidai Turaga. Na vuniwai Turaga e tiko vei kemuni e rawata na bula ena mataka ni siga nidai. We ni kemuni kuita kemuni sa vakabulai kina. Au sa masulaka na duru ya na mataka ni siga nidai. Tamaqu, ni qai lumuta na noqu Kalou na nomuni dra ena siga nidai. Au sa masulaka na sui, au sa masulaka na lewe, au sa masulaka na viciko, au sa masulaka vei kemuni Turaga na tauvimate e vesuka tu Turaga, vakatotogana tu na duru ya ena siga nidai. Tamaqu, na duru ya na Kalou me kauta na nomuni vosa, me cavuikalawa Turaga, me lako vata kei kemuni ena mataka ni siga nidai. Ni qai vukea na nona bula Turaga ena mataka ni siga. Sa masu na bula ni vakabauti kemuni Turaga, ni ko ni na sotavi koya ka vakabulai koya Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Sega ni lecava Turaga na text e lako tiko ena mataka ni siga nidai. Gadreva tiko na luvena Turaga na nona ka ni vuli Turaga na FNU. Au sa masulaka vei kemuni Turaga, nona vakabauta Turaga ni cavuikalawa vei kemuni. Volavola mai kina na marama tina na Kalou, nanuma na nona bula na luvena. Vinaka vakalevu Tamaqu, ni qai takoso kemuni na qase ni vuli Turaga na mataka ni siga nidai. Ni qai vukea na nona ka ni vuli na noqu Kalou. Na vanua e malumalumu kina, na vanua sa cava kina, na vanua Turaga sa tao kina. Jiova, ni qai dolava vei koya na katuba. Ni kemuni na katuba, ni sega na katuba. Kemuni na sala, ni sega na sala. Vakarautaka vei koya Turaga, ni solia na vuku ni yalomatua mai vei kemuni. Vukea na nona ka ni vuli Turaga, me rawata vakavinaka na noqu Kalou. Me vaka ni vakararavitaki vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Sega ni guilecava tale vei kemuni Turaga na ikarua ni ni text sa lako tiko na mataka ni siga edai. Na sasaga Turaga, au sa masulaka vei kemuni Tamaqu na mataka ni siga edai. Turaga ni qai toso na noqu Kalou, ni cakacaka yaco kina matavuvale ya. Na gagadre ratou dabe kina na mataka nikua. Turaga ni takoso na noqu Kalou, ni vakayaco ka, ni dolava Turaga na veika dredre ni vakarawarawataka. Mo ni sa veisotavi kina, vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na neitou Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tiko tale ga dua na qiri, tou sa taura oqo, Turaga. Haleluya. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Se talatala au kerekere. Au via kerekere talatala, mate tu qo vei talatala. Au lako i valenibula talatala, me mate talatala. Dau mosi tu ga talatala, au da kakana, au lako tu talatala. Au tukuna ni alsa talatala. Au tukuna ni sa sini ka na mate ka vei tu talatala, dau mosi tu ga me mate talatala. Mate qo sa vavuna dau sini lako i lotu talatala. Au sa dau tu ga i vale talatala, sa dau waraki sini na nomuni program talatala. Vakena vaqo na sa na matau talatala, sa sini butuka rawa tiko, sa dau mosi tu ga talatala. Mo cava kala vaqo mo lako talatala, sa dau mosi tu na butu na vaqo talatala na sa na matau. Isa talatala vaka neitou financial wise talatala, e dredre sara na neitou matavuvale talatala, vaka iratou na luvequ talatala, keirau masulaki talatala. Na gunu yaqona talatala, na kana tabaka, tou cakava talatala, sa dredre sara talatala. Au sa kerei iko talatala, na sara mo masulaki, mo sereki talatala. Na mate qo sa dredre talatala, sa sini drau lako dua talatala, na mosi ni talatala. Au kerekere vinakata mo sereki talatala. Au sa oca sara ka dina vua na mate talatala. Na mate qo sa dau vavuna dau sini lako i talatala, sa dau tu ga i vale. Via koya beka ga ya na wekaqu? Io, talatala. Praise the Lord. Sa via vakacava toka na dede na nomuni tauvimate? Sa via yabaki tolu qo. Yabaki tolu. Dabe na vakabauta na mataka nikua me rawa ni cakacaka mana na Turaga. Na vuna sara ga na ka o ni sotava tiko qo, na bula ni matavuvale kei na nomuni tauvimate. Na bula ni talatala. Ni talatala qase. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, sa nanuma vei kemuni na Turaga e qiri tiko mai qo, qiri tiko mai ni vakabauti kemuni na Kalou dau cakacaka mana, o na Kalou dau veisereki, na Kalou dau veivakabulai. O baleta o kemuni ko ni Kalou ga vakataki kemuni. O Tamaqu, sa masu ga ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Au sa vauca na yalo ni alsa, na yalo e vakavuna tiko na mosi ni yavana imatau, na yalo ni gunugunu yaqona, na vakatavako, na yalo mai eli, na yalo mai bulu, na yalo ni veivakatotogani ni vu ni ca ki na matavuvale oqo. Au sa vauca laivi mai ki na nona bula kei na nona matavuvale. Talaraka ki na qara sega na botona ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu Karisito. O iko na yalo mai eli, na yalo mai bulu, rogoca. Sini buli na turaga qori kei na matavuvale qori mo veivakatotogana. Au sa vakaroti iko na gauna sara ga oqo. Lako laivi, lako laivi, lako laivi, lako laivi ki na vanua dravuisiga. E na nomu ivotavota. Turaga, vinaka vakalevu na dina ni nomuni vosa. Dau kerekere ka na soli, dau vakasaqara ka dau na kunea, dau tukituki ena dolavi vei kemudou. Turaga, keitou sa mai masu ena kerekere, keitou sa mai vakasaqaqara, keitou sa mai tukituki ena katuba tabu mai lomalagi. Na ka keitou vakabauta, noqu Kalou, ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu Karisito, ni sa sereki kina na turaga oqo kei na nona matavuvale ena siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, na marama turu ni drabalavu yabaki 12, na turaga oqo sa yabaki tolu, Turaga. O, ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu, sa ciqomi tiko na nomuni veivakabulai, nomuni veisereki, nomuni veivagalalataki ki na nona bula ena gauna sara ga oqo. Turaga, kemuni na Kalou yalodina, Kalou dau rogo masu, Kalou dau cakacaka mana. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, sega ni dudu na daligamuni, se lekaleka na ligamuni me dodo me ia na veivakabulai, ka na bula kina na turaga oqo kei na nona matavuvale ena kaukauwa duadua ga ni yaca ni Turaga o Jisu Karisito. O Tamaqu, mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakacerecerei, o mo ni vosa vinakataki. Keimami qai cuva ka masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tou taura tale e dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka, keitou sa rogoci kemuni vinaka tiko. O kerekere ga mo masulaki talatala. Emeni. Io, vinaka talatala. Mai. Praise the Lord. Ni dua na qiri ya mai vua na dokai kedatou na mataka nikua, talatala qase. Tiko tale beka ga dua na text me kena ikuri. Ni bera na text, a tautaura tale mada dua na qiri na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Io, sa bula vinaka, gone taukei. Ni bula vinaka. Mai, keitou sa rogoci kemuni. Ni bula vinaka na turaga na italatala. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ko ga i Naiyavu, i Tacirua. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Au dau votanaka saka tiko ga ni noqu cauravou. Ko dau Mai. Na noqu cauravou, ko dau votanaka saka tiko yani vei kemudou me na veinanumi ena veimasulaki. Amen. Sa mai cava nona vuli mai Ratu Kadavulevu, mai RKS. Na Form 701. Na taura tale ga na ulu ni coki. Form 701. Matai tale ga kina. Sa mai A vinaka tale ga o koya me na lako na vuli pailate. Emeni. Lako na vuli pailate. Sa ka qiriti kea sara mai Nadi. Sa yaco mai nona result ni Form 7. Sa qiriti kea sara mai Nadi me lai test. Lai test i Nadi, sa rawata sara nona test, sa tukuni vei sa pasi, sa soli sara nona offer letter. Offer letter sa soli nona test. Sa waraka nona allowance, sa lako mai nona allowance. Na gauna oqo sa taura tiko nona semester dua e FND. Noqu cauravou oqo, Peni Koroivuli. Amen. Kerei kemudou na turaga na italatala, na lumuti, e masulaki tu na loma ca ni tamata, na vosa muri, vosa vinamina. Kerei me na sereki na cauravou. Praise the Lord. Nona vuli qo. Amen. Amen. Ni dabe na vakabauta, na italatala qase. Jiova na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinakataka Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Peni Koroivolu. Cauravou Turaga, tekivu tiko na nona vuli pailate, keimami vakavinavinakataka na ka kemuni sa cakava oti kina na nona bula. Kemuni vakatakila ni kemuni Kalou ena nona bula. Kemuni na vu ni vuku, rerevaka na Kalou sa itekitekivu ni vuku. Keimami vakavinavinakataka Turaga na veika lelevu kemuni sa tuvana tu na nona bula. O se bera ni kunekunetaki na kete i tinana, kemuni sa kilai koya, sa vakatabui koya Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou ni na davo na nomuni lewa kei na nona bula na cauravou oqo. Ena veisiga Turaga na Kalou na itavi e qarava vakavuli. Keimami sa masulaka Turaga na Kalou ni na qai sovaraka vei koya na vuku, na yalomatua. Turaga na Kalou, sega ni vuku e solia na university, na vuku kemuni solia ki vei koya. Turaga na Kalou me matata kina na nona ilakolako. Turaga na Kalou ena veisiga ni nona bula Turaga, na nona vuli e baleti kemuni Turaga. Me na vakacerecerei kina na yacamuni Turaga. Au sa cavuraka tale ga na vosa ni tamata kei na lomaca ni tamata kei na veicakacaka ni butobuto kece ga Turaga. E saga me vakataotaka na nomuni tuvatuva ki na nona bula. Keimami sa vauca Turaga ka cudruva ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Turaga na Kalou ena siga levu vinaka nikua. Keitou sa ciqoma Turaga na ilumu ki na nona bula. Keitou sa ciqoma Turaga na Kalou na vuku, na yalomatua. Keimami sa ciqoma na vakatulewa donu, na vakatulewa matau. Keimami sa ciqoma Turaga na Kalou na rerevaki kemuni ki na nona bula. Ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Turaga na Tamana. Kauwai tiko na nona bula Turaga na Kalou na Luvena. Ena siga levu vinaka nikua. Sega ni guilecavi tale ga na marama qiri mai Turaga. Mai Cavuka na wa ni qiri Turaga na Kalou sa masulaka na nona bula. Na gagadre dabe kina Turaga. Kemuni na Kalou ni tiko na veiyasana kece ga, kemuni cakacaka na dela ni vakabauta. Turaga au sa masulaka ni kemuni na sotava na nona gagadre. Na vanua e tiko kina ena siga levu vinaka nikua. Keitou ciqoma na vakabauta na sau ni masu. Masu sega tale ni dua na yaca keitou cavuta, yaca ni bula, yaca ni qaqa, yaca osivita na veiyaca kece ga, yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen. Sa tiko tale e dua na qiri, tou sa taura tale mada ya. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Amen, ni bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Amen, e talakasi Turaga nomuni veimasulaki. Amen. Vua na turaga na qase Pita Nairoso. Amen. Tiko na bula na, nona bula na tauvimate na siga vinaka nikua, e sega ni rawa ni taubale se me duri, se me gole i valelailai na siga vinaka nikua, kerea na nomudou veimasulaki. Ki na nona bula na siga vinaka nikua, na duru na mawi e vuce levu tu, ko vakavuna tu na nona sega ni rawa ni toso na mataka vinaka nikua. Praise the Lord. Ni veimasulaki na mataka vinaka nikua, kerea ni sereki na nona bula. Amen. Kena iveisureti tu na mataka vinaka nikua. Amen. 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 Au taro mada ga. O cei koya me matata mai, o cei koya ni nanuma ni me masulaki na mataka nikua? O Pita Nairoso. Me ni vakaruataka tale. E kere na nomuni veimasulaki vua na bula o Pita Nairoso. Pita Nairoso. Praise the Lord. Vinaka vakalevu, tou dabe na mataka nikua na vakabauta, ke tou na veimasulaki yani na italatala qase, ni dabe tiko na vakabauta, me vakayaco ka kina na Kalou na mataka nikua. Praise the Lord, na italatala qase. Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni na qiri e lako tiko mai na mataka ni siga nidai, cabori kina na bula nei Pita ena mataka ni siga nidai. Vesu ni tauvimate, vesuka tiko na nona bula, vakatotogana tu na nona bula Turaga, mai na vica na siga, mai na vica na yabaki. Vinaka vakalevu na Kalou, ni ko ni na toso na mataka ni siga nidai. Ena oti vakadua na tauvimate Turaga ena mataka ni siga nidai. Me vaka na dina ni nomuni vosa Turaga, na marama ya tara ga na tutu ni sulu e bula. Tamaqu, ko koya sa tara mai na wa ni livaliva oqo na noqu Kalou. Miracle do happen. Kemuni na cakava na ka veivakurabuitaki vei Pita na mataka ni siga nidai. Au sa masulaka Turaga na sui, au sa masulaka na lewe, au sa masulaka na viciko, au sa masulaka Turaga na mai bure delana kei na qeteqete ni yavana. Me vakila na buka waqa ni Yalomuni Turaga ena mataka ni siga nidai. Kemuni na curuma na nona bula, kemuni na silitaki koya Tamaqu na nomuni dra. Ena bula o koya Turaga mai na kena mate, me vaka e kaya vakatusa tu na iVola Tabu. Tukuna tiko na nomuni tamata o Jeremaia, Jiova, ni tara na noqu mavoa, au na qai mavo, ni vakabulai au mai na kequ mate kece ga, ni sa i kemuni kau sa vakacaucautaka. Vinaka vakalevu Turaga, ena qai tukuni yalotaka o Pita na ka levu ko ni sa cakava na Turaga. Ni sa bula o Pita na mataka nidai, e bula mai vei kemuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Amen, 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 amen. Sa taura tale ga dua na qiri, sa tiko, praise the Lord, ni bula vinaka. Isa, ni bula vinaka turaga na italatala. Ni bula vinaka. Au taura ga na gauna qo mo vakavinavinakataka ga vua na nomudou veimasulaki. Hallelujah. Au vakavinavinakataka ga na Kalou levu na Yalo Tabu, na nona dau rogo masu. Vata tale ga na nomudou solia tiko nomudou gauna, nomudou na italatala. Na nomuni dau yalodina na qaravi ni Kalou qo. Io, sega mada ga ni dau qiri yani se text yani, au dau dabe ga na vakabauta. But noqu ka ni sosomi a pending tu. Au dau tara ga noqu ka ni sosomi vata kei ira noqu ATM card. Sa vakarua noqu cakava tiko na ka qo, na Kalou sa rogo masu tiko. Na nomudou veituduraki tiko ga vua na nomudou rogo masu, vata ni dabe ga na vakabauta, sa vakacaka na Kalou qo, na Kalou levu. Praise the Lord. Sega na sala ni veitaratara, io na yaloyalo ga ni vakabauta, vata na solia tiko na dina vua na Kalou, noda vakabauta tiko na Yalo Tabu qo, sa mai saumi kina na noqu masu. Jisu. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemudou, nomudou yalodina tiko. Hallelujah. Ka sa mai yaco tiko qo ena noda vanua, na sa vakabulai tiko na tamata. Ko ga au vakalesuya tiko vua na Kalou qo na noqu vakavinavinaka vakai kemudou tale ga. Praise the Lord. Ni qai kalougata tiko. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka nikua, vinaka vakalevu na nomuni cecere, na nomuni lagilagi, na ivakatawa vinaka. Kemuni na vuniwai ni dina, kemuni na masima kei vuravura, na rarama kei vuravura. Ka dredre vei keimami na tamata, e rawarawa vei kemuni. Keimami mai vakacaucautaka ga na Kalou na nomuni vinaka, na nomuni cecere, na nomuni lagilagi. E bula na tamata kece ga era tauvimate, na nomuni kaukauwa. Vakavinavinakataki Turaga na mana, na dina, na nomuni vosa na mataka nikua Turaga. Na veiqaqa ni masu, na veiqaqa ni veitalanoa e vakadewataki kina na nomuni kaukauwa Turaga, e vakayaco ka ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu na mataka nikua Turaga, na matavuvale vakadinadina bula tiko Turaga, na loma ni aua vinaka oqo ni keimami mai vakavinavinakataka na veika lelevu, na nomuni cakacaka mana, na nomuni cakacaka dina kaukauwa, se sega ni se veisau. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni qaqa, vinaka vakalevu na nomuni qaqa mai na kauveilatai me baleti keimami. Keimami sa vakavinavinaka tiko kina vei kemuni. Keimami laveta, rokova tiko na yacamuni, me vakarokorokotaki tiko ga na yacamuni. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Dua tale na text sa tiko vei kedatou na mataka nikua, talatala qase, ni bera ni tou taura na text ya, tou taura tale mada ga dua na qiri sa tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Io, qo ga i Ba. Praise the Lord, ni bula vinaka. Io, qo ga i Ba. Mai, ni. Au qirita ga yani baleta na noqu cakacaka, noqu job application, au a apply tu na rua na macawa sa oti. Meni. Au se waraka tiko qo na kena macala ina EFL. Kerea ga na talatala na nomudou veimasulaki. Kena itobu ni matavuvale, na itobu vakayalo. Emeni. Praise the Lord, e? Na application na mataka nikua kei na nodratou bula vakayalo na mataka nikua. Praise the Lord. Mai keitou vakalomalagi, hallelujah. Na qiri e vakayacora tiko mai, vinaka vakalevu. Hallelujah. Na bula ni vakabauta. Iperiu 11:6, ke sega na vakabauta, dredre sara me keimami vinakati. Torovi kemuni wale ga e dua na tamata ke vakabauta na nomuni bula, na nomuni dau saumi ira era sa vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga. Na siga levu vinaka ni siga nikua, na qiri ni vakabauti kemuni Turaga. Kalou dau cakacaka mana, Kalou dau cakacaka yaco. Ko ni lewa na ka kece ga Turaga. Ena ruku ni matanisiga oqo. E nomuni, e nomuni, e nomuni. Turaga na kerekere vakayacori na macawa sa oti ni vola kerekere ya. Ena tabana e biu kina noqu Turaga. Na dela ni teveli e taqa toka kina na gauna sara ga oqo Tamaqu. Ni qai tara na mata ni yalodra o ira era vakatulewa kina, se o cei era na dabe vata, na mata komiti Turaga, era na vakatulewa me ra raica vata na application. Ni qai vidika na mata ni yalodra me ra kila na livaliva vuni mai lomalagi noqu Kalou. Ni na vakayaco ka sotava vata Turaga na veika e tagici tiko na siga levu vinaka ni siga nikua. Nomuni na tavoya dina na wainimata ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu Karisito. Au sa kaciva Turaga na mata ni yalodratou na vakatulewa me ratou na favour-taka na application. Nona o koya e qiri tiko mai qo Turaga. Me na dreti na mata ni yaloka ni matadratou Turaga. Me ratou na wananova ka toqa ka kaciva na marama qo ena interview ena gauna ko ni sa vakatara kina. Turaga me na raica na marama qo nomuni Kalou yalodina. E nomuni na ka kece ga, e nomuni na yalo kece ga. Wili kina na yalodratou na boso ni tabana ni cakacaka oqo. O Turaga, au sa kaciva Turaga na siga ni interview. Au sa kaciva na ivola me na receive-taka na marama oqo se na qiri na talevoni. Au sa kaciva Turaga mai vei ira na interview Tamaqu. Ena soli vua na marama oqo na post oqo ena kaukauwa duadua ga ni yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ko ni basuka na Wasa Damudamu. Ko ni vagalua na gusu ni laione. Ko ni vakabatabatataka na lovo bukawaqa Turaga. Ko ni a vakatara me vitu na yabaki e kana co kina o Nepukanesa. Baleta ni nomuni tu ga na lewa. Ena sarava na marama oqo. Nomuni se bera vakadua ni se bau veisau. O ni na vakayacora ke me sarava na matana. Nomuni volavola na lalaga. Mo ni na vakadinadinataka vua nomuni Kalou yalodina. Turaga, au sa laiva vei kemuni na nona matavuvale. Ni qai veimaroroi, ni qai veitaqomaki. Ubiraki na nodratou bula ena nomuni dra. Basuraki na veiyalo sini mai vei kemuni. Mai veivakatotogani tu ki na matavuvale oqo. O vakavurumemetaki. O vakawaicalataki, biu kei na qara sega na botona. Ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu Karisito. Turaga, ni tara na nodratou bula. Me ratou vakarokorokotaki kemuni. Me ratou vakaliuci kemuni. Me dina vei iratou na ka e tukuna tu na daunisame. Ke sini tara na vale ko Jiova, oca wale na matai. Ke sini yadrava na koro ko Jiova, yadra wale na ivakatawa. Noqu Kalou, ni qai tara na nodratou bula. Me ratou vakatarai kemuni mo ni mai Turaga ka Kalou ni nodratou bula ena siga levu vinaka ni siga nikua. Sa ciqomi tiko ni dua na matavuvale kaukauwa qaqa. Dua na matavuvale rerevaki kemuni. Dua na matavuvale vakaliuci kemuni. Ena siga levu vinaka ni siga nikua, Tamaqu, mo ni rokovi. Dokai, vakacerecerei ga kina Jiova na neimami Kalou. Keimami qai cuva ka masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tiko tale ga e dua na qiri. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Talatala, talatala, kerekere, dua na marama mai Australia, o Luisa, o koya e kerekere tiko mai, kerea tiko mai nomudou veimasulaki, talatala, me baleta na nona cakacaka ena nona vale ni cakacaka. Praise the Lord. Koya ya, Turaga. Emeni. Talatala qase. Sa vaka na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinakataka Turaga. Kerekere ni veimasulaki gole tiko mai Australia. Bula nei Luisa Turaga. Keimami sa masulaka na nona bula Turaga. Nuiqawaqawa beka tiko ena vuku ni nona cakacaka. Kemuni na Kalou ni lewa na ka kece ga. Nomuni na yalo ni tamata kece ga. Nomuni na favour Turaga. Sega ni lako mai na mawi se na matau, e lako mai vei kemuni Turaga. Ni dua na tamata e duri vakadodonu Turaga ka vakabauti kemuni Turaga, kemuni na yavala ki na nodra bula. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na Kalou ni na qai veisotavi Turaga ena dela ni nona vakabauta Turaga mai Australia me qiri sara mai ki Viti na porokaramu Turaga ni veimasulaki. Baleta ni vakabauta ni kemuni bula, kemuni na toso ki na nona bula, kemuni na vakayaco ka. Turaga na Kalou, vinaka vakalevu na cakacaka, vinaka vakalevu Turaga na Kalou na lomadei Turaga, na sega ni rai na mawi, na sega ni rai na matau. Ena raici kemuni duadua ga Turaga na Kalou. Baleta kemuni na vu ni nona vinaka ena mataka ni siga edaidai. Keitou ciqoma Turaga. Vinaka vakalevu dua na cakacaka vinaka, dua na cakacaka taudei. Turaga na Kalou, kemuni na solia vei koya Turaga. Sega na mata sa raica, sega ni daliga sa rogoca. Sega ni curu rawa na loma ni tamata na ka kemuni dau vakarautaka vei ira sa lomani kemuni Turaga. Sega ni rawata na vuku, e rawata duadua ni vakaio Turaga vei kemuni. Ena siga levu vinaka nikua keitou ciqoma na vakabauta. Masu na vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Dua tale ga na qiri sa tiko, praise the Lord, ni bula vinaka mai. Bula. Amen, ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka talatala. Ni bula vinaka. Au kerea tiko ga nomudou veimasulaki vei keirau vakaveitacini. Me yani. Keirau vaqara cakacaka tiko qai levu tiko na tatao. Levu tale ga na dede keirau sotava tiko na neirau dui matavuvale. Keirau nomuni veimasulaki. Praise the Lord. Keirau tale me masulaki na bula ni luve keirau. Emeni. Dabe na vakabauta ena mataka nikua Turaga, vinaka vakalevu sara na qiri e gole tiko mai, e vagolei tiko vei kemuni na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni favor na mataka nikua Turaga. Na bula ni veitacini ya, nodrau dui matavuvale, nodrau vaqara cakacaka. Vinaka vakalevu na nomuni buka waqa Turaga. Ena vakama na ka dodonu me vakama i laivi. Ena vakacadravi kina na veika dodonu me vakacadravi na nodrau bula ni matavuvale. Rau nuitaki kemuni me dina nomuni vosa Turaga na mataka ni siga tale nikua. Ni sega sara e dua na ka e dredre vei kemuni. Na nodrau vakabauta Turaga ko ni na cakacaka kina na Kalou na mataka nikua me vaka na dina nomuni vosa. Na cakacaka ena kune, na katuba ena dolavi. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki na mataka nikua. Nodrau dui matavuvale. O na nodrau bula ni bula ni matavuvale Turaga. Sa cabori vaka kina na mataka nikua Turaga. Nomuni kaukauwa, na veika e dodonu me vakayacori, ena vakayacori ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na veibutobuto ko ni na vakamaravutaki Turaga na veika e yali tu ni na vakarairaitaka na mataka nikua Turaga. Me vakatakilakilataki kina Turaga na nomuni kaukauwa, na nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu na nomuni dau rogo masu. Keimami masu ena yacamuni Jisu. Na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tou taura tale e dua na qiri. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Dua ga na kerekere, au qo ga i Nabua, au kerekere tiko ga, kere niu masulaki tale meu dau vinakata me soli vei au na kaukauwa. Au sa dau, sa vula rua noqu dau tu i vale, dau rere, malumalumu sa oti. Au dau vo tiko ga qo, au dau sa lako rawa i lotu na macawa sa oti. Au dede noqu dabe meu tu cake, dau ninini na yavaqu, ni vaka meu laga sere vaya, e. Vaka me dau rikau na yago iko. Au sa vinakata sara ga me kau laivi na rikau ni yago, na vuka ni yalo, na malumalumu ni yago, me soli vei au na kaukauwa, baleta me rawa niu tu doudou, meu tu ga, meu rawa ni lako ga vata kei au, meu tauni, se meu lako na soqosoqo ni marama, tamata sere. Au sa kerekere me soli vei au na kaukauwa. Gadreva me kina me na veimasulaki nikua. Emeni. Praise the Lord. Sa i koya beka ga e nau? Kena dua na luvequ ga o Viki. Koya na dau tiko vei koya, da cike tiko vei koya me dau kaukauwa na nona bula, e. E tavasa vakalevu, e rawa ni voroka na yaya qoqo. E dina ni gone, dau kaukauwa e tiko vei koya, kerekere, kere ni masulaki me soli vei koya na yalo malumalumu, e. Emeni. Na italatala qase. Tamaqu, sa masulaka vei kemuni na qiri e lako tiko mai na mataka ni siga nidai mai Nabua. Vinaka vakalevu na Kalou ni kemuni na raica na Kalou na mata ni yalona. Nona qiri tiko mai na mataka ni siga nidai. Kemuni kila Turaga na gagadre ni bulabula Turaga na mataka ni siga nikua. Na yalo ni vakasaqarai kemuni Tamaqu na mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na nona bula na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na ka ko ni sa cakava tiko kina na nona bula. Ko ni sa sotavi koya Turaga, ko ni sa vakabulai koya. Tamaqu, gadreva koya Turaga me masulaki tale na mataka ni siga nidai. Au sa masulaka Turaga mai bure delana ki na qeteqete ni yavana. Curuma na nave, na sui, na utu ni sui, na lewe, na mero Turaga na mataka ni siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Turaga na ninini ni yago Turaga dou sotavi koya. So na gauna Turaga ni dau duri malumalumu na duruna. Vinaka vakalevu Turaga ni qai vakaukauwataka na nona qurulasawa, ni qai vakaukauwataka na duruna, ni qai vakaukauwataka na tolona, ni qai vakaukauwataka na yagona Tamaqu. Ena mataka ni siga nidai, keitou sa ciqoma na bula, na bula mai vei kemuni Jiova. Ena mataka ni siga nidai, sa masulaki tale ga na luvena ena mataka ni siga nidai. Aleluya. Na yalo kaukauwa, na veiyalo duidui Turaga dau curuma na nona bula. Dina na Kalou ni se gone. Ia au sa masulaka na yalo ya Turaga na mataka ni siga nidai. Tamaqu ni qai vorolaka Turaga na yalo kaukauwa. Ni vakavurememetaka na noqu Kalou. Solia vei koya Turaga na yalo lokomi, na yalo malumalumu, na yalo vakarorogo, na yalo talairawarawa. Ena mataka ni siga nidai. Silitaka na nona bula Tamaqu na nomuni dra Jisu. Mai bure delana ki na qeteqete ni yavana. Curuma Turaga na nona bula. Mo ni sa tiko kina na noqu Turaga. Vakatakila na nomuni kaukauwa. Ena nomuni qaqa na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou ni rau sa kune bula na veitinani. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Tiko tale e dua na qiri. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Emeni. Emeni. Au vakavinavinakataka tu ga na qiri au a cakava ni nanoa. Baleta na taciqu o koya e cegu oca, e. Emeni. Sa seavu na nona cegu oca, sa bibi tu ga na yagona. Praise the Lord. Mosi ga na uluna. Mosi ga na uluna. Vata ga kei na nona matavuvale, nona bisinisi, e? Me masulaki tiko ga talatala, kerekere, vinaka vakalevu. Praise the Lord. Talatala qase. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, vinaka vakalevu na qiri ka lako mai na noa Turaga, ni oni sa sauma votu noqu Turaga. Baleta ga ni oni Kalou yalodina. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu sara Turaga nomuni dau rogo masu. Vinaka vakalevu Turaga na rosi ni Saroni, na viavia ni buca, kalokalo i vola siga, moli bota na kedra maliwa na soni. Yaloyalo ni vatu levu na vanua ni veivakaocataki. Vinaka vakalevu Turaga nomuni kauwaitaka tu mai na bula ni tamata. Vinaka vakalevu nomuni kauwaitaka tu mai na neimami bula. Vinaka vakalevu nomuni raica tu mai na porokaramu oqo. Vinaka vakalevu nomuni curuma tu Turaga na mona livaliva, na veitalivoni, na screen ni veimatavuvale. Mo ni sauma votu tu ga na drodro tu ni wainimata, na tagi tu ni tamata yadudua ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai levu ko ni vakayacora vua na marama e qiri mai na noa. Vinaka vakalevu na marama na tacina. Vinaka vakalevu Turaga na bibi ni yago, na mosi ni yagona, na veika kece sara Turaga. Sa mai sereki, sa mai vakabulai ena kaukauwa duadua ga ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na nona bisinisi Turaga. Noni na vakatara Turaga me na sarava ko koya na katuba lelevu ko ni sa dolava. Baleta ga noni Kalou yalodina. Vinaka vakalevu Turaga, sa kaciva tiko na prosperity ni bula, prosperity ni cici ni bisinisi qo Turaga. Kakatuba e tatadoladola Turaga, me thrive kina na veika e oni na vakayacora Turaga. Ka vakauasivi Turaga me ratou na vakarokorokotaki kemuni ga Jiova. Ni qai tara na nodratou bula me ratou na kakua vakadua ni guilecavi kemuni Jiova ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na nomuni loloma. Keimami qai cuva ka masu, ka vakavinavinaka, ka vakamuduo, ka vakamolimoli. Sega sara na dua na yaca, yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu, o koya sa neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. A tiko tale e dua na qiri, tou sa na taura tale mada ya. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Sa rai biuti keda beka na qiri ya. Dua na text biu tiko mai qo, dua na masu ni vakavinavinaka ena veisereki levu ena neitou matavuvale. Dua na ga masu ni vakavinavinaka. Kena ikarua ga, me vakaukauwataki na bula vakayalo nodratou na cauravou e vale, bula ni matavuvale. Kena imatai na bula ni vakavinavinaka kei na vakaukauwataki ni nodratou bula na cauravou e vale. Ni bera tiko ya talatala qase, tou taura tale mada ga dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ia. Au via tukuna ga ni meu vakavinavinaka vei iratou na italatala na noqu a kerea na nodratou veivuke na kena masulaki na cauravou, sa dau yaco mai na kena gauna donu, sa sega ni dau vakailawalawa, sa suka ga na cakacaka sa lako mai vale. Au via tukuna ga ni na vakavinavinaka levu. Amen. Na nodratou dau veinanumi na veimasulaki. Praise the Lord. Na italatala qase. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka, keimami masuta na yacamuni Turaga, na vakavinavinaka na siga levu vinaka nikua, na veika lelevu kemuni cakava Turaga na Kalou, kemuni rogoca na neimami masu Turaga, kemuni dolava na katuba, kemuni sotava neimami gagadre ni vuvale. O kemuni na sega ni oca na vakavinavinakataka na yacamuni Turaga. Yaca e bula, na Kalou dau vakarorogo, ni dau rogoca na neimami masu. E sega vakadua ni lekaleka na ligamuni mo ni dau ia na veivakabulai. Sega ni bibi na daligamuni mo ni rogoca na neimami masu. Keimami vakavinavinaka. Bula ni marama oqo Turaga na Kalou, na nona vakavinavinakataka tiko na yacamuni ena vuku ni ka kemuni cakava tiko ki na nona vuvale. Turaga na Kalou, na cauravou Turaga, na luvena. Turaga na Kalou, na nona sa yalomatua mai Turaga me lesu mai ki vale ni oti na cakacaka. Na ka duadua kemuni rawa ni cakava, sega ni voli na ilavo, na ka ni veivakabulai Turaga. Na restoration kemuni cakava ki na vuvale. Keimami vakavinavinakataka na yacamuni, e uasivita na veika kece ga Turaga. Ena mataka ni siga edaidai keimami vakavinavinakataka tale ga na text e lako tiko mai. E mataka ni siga edaidai na vuvale sa mai restore-taki Turaga. Sa kune tale na veilomani taumada Turaga na Kalou. Na veimositi vakaveiwatini Turaga. Keimami vakavinavinaka Turaga na Kalou, sa muduki tale ga kina na nona inaki ca, na vu ni ca. Turaga na Kalou, me kauta mai Turaga na Kalou na kavoro ni bula ni vuvale. O keimami vakavinavinakataka Turaga na yavu dei sa i Jisu Karisito. Na loma ni vuvale vinaka oqo, keimami vakavinavinakataka Turaga. Nomuni dra Turaga ni qai boroya na bula ni vuvale oqo. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni cakacaka mana ena siga levu vinaka nikua. Vakatalega kina Turaga na karua ni text. Keimami vakavinavinakataka na nodratou bula vakayalo na cauravou. cauravou Turaga na loma ni vuvale oqo. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na rerevaki kemuni sa itekitekivu ni vuku. Neimami vinaka sa vu duadua mai vei kemuni. Au sa masulaka Turaga na Kalou me ratou rai vakayalo, me ratou qaravi kemuni. Me vaka e kaya tiko Turaga na Kalou na nomuni tamata o Tevita vei Solomoni, Solomoni na luvequ, mo kila na Kalou i tamamu, mo qaravi koya na loma dina kei na yalo sa marautaka. Ia mo sa ciqoma na kena ilumu na nodratou bula na cauravou oqo. Me ratou na qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. O ratou na qai raica ka sarava ni kemuni yalodina vei ira na tamata era sa yalodina vei kemuni. Keimami sa ciqoma na ilumu Turaga na cakacaka mana ki na nodratou bula. Na vuku kei na yalomatua Turaga kemuni na lumuti iratou kina. Ena siga levu vinaka nikua oqo na neitou qaqa ni masu. Keitou qai ciqoma na veika kece ga oqo ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. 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 Sa taura tale mada e dua na qiri sa tiko oqo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ia, ni bula. Ni sa bula. Ni bula vinaka. Emeni. Emeni. Au kerekere meu masulaki mada, e? Donu. Ni bula. Ui. Hello. Emeni, tou rogoci kemuni vinaka tiko. Ia, au kerea ke masulaki mada, i Cunningham qo sa 8 ni macawa noqu davo tu. Emeni. 8 ni macawa noqu davo tu. Au tadra tale ga na rua, tolu na gata lelevu i loma ni noqu vale. Qai tolu na gata lalai ratou kabi na noqu sa usuraki dratou tu. Ratou kabi va noqu sigiliti. Io, oqo sa karua ni gauna meu tauvimate kina, au davo tu ga i vale. Au lai laurai ga i valenibula, oti ya, au lesu tale mai, au sa gunu wainimate ga mai valenibula. Au qai dau sagai kemudou tiko vei nomudou program kece qo, au dabe toka ga e sena ni TV. Ia au sa qai through rawa yani qo, kerekere meu masulaki mada ga, e. Praise the Lord. Amen. Ko beka ya? Io, ko ga ya vata kei iratou noqu matavuvale, neitou na sa biuti keitou sa gole, sa kacivi koya na Kalou. Qo i Cunningham, au vakabauta au lewe ni lotu tale ga. Amen. Io, kerekere vei kemudou. Dou masulaki au mada. Praise the Lord. Qo i Cunningham Stage 2, e, kemudou sa na kila. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen, talatala qase. Tamaqu, au sa masulaka Turaga na qiri e lako tiko mai na mataka ni siga nidai. Na dela ni nona vakabauti kemuni Turaga. Ni sega tale ni dua e tiko vei koya na bula, na bula e tiko vei kemuni Turaga. Ena mataka ni siga nidai. Walu na macawa Turaga, nona vesuki tu ena ivesu ni tauvimate. Tamaqu, kemuni na Kalou, ni na toso na mataka ni siga nidai. Me vakila ko qase Turaga na mataka ni siga nidai. Ni sega tale ni dua na Kalou e tautauvata kei kemuni. Sega tale ni dua na tevoro Turaga e levu cake me vakataki kemuni. Na Kalou, ni bulia na ka kece ga. E nomuni na ka kece ga. O ni vakatau tiko ga vei kemuni Turaga na ka kece ga na mataka ni siga nidai. Tamaqu, au sa cavuraka laivi, au tagutuva laivi Turaga na tadravuni, na veika Turaga e raica e laco tiko na nona bula, na nona vuvale. Turaga, ni qai sogota Turaga na veikatuba taucoko Turaga sa saga kina na vu ni ca me curu kina, me vakatotogana kina na bula, me vesuka kina na nona bula Turaga ni veikilai vata kei kemuni. Au sa masulaka na nona bula Turaga na mataka ni siga nidai. Ena loma ni vale o dabe tiko kina, ena loma ni sitting room e vakarorogo kina, na TV Turaga sarava tiko na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, kemuni na curu Turaga na mataka ni siga nidai. Ka vakaciracirataka ni ko ni sa bula Jiova. Kalou sa nomuni na lewa ena mataka ni siga nidai. Ni qai cakacaka yaco mai bure dela yani ki na qeteqete ni yavana. Tamaqu, me duri cake, me lade Turaga, me vakavinavinaka, me ragitaki kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Na veivakabulai levu kemuni sa cakava ki na nona bula ena mataka ni siga nidai. Au sa tusaqata na yalo ni tauvimate. Au sa cavuraka laivi Turaga ena kaukauwa Turaga mai ki na yagona na mataka ni siga nidai. Vakatotogani, viritaki kei na qara, sega na butona, na nona ivotavoto eli ena mataka ni siga nidai. Keitou sa vakatusa na bula. Lord, we release life. Life according to your name, Jesus. This wonderful hour. Vinaka vakalevu na Kalou ni sa yaco na bula vei koya. Keitou sa vakatusa na bula. Na bula sa tiko vei kemuni. Na bula e tiko ena yacamuni. Na yacamuni Jisu na neitou Turaga. Sa yaco me neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Dua na wekada sa tiko tale mai na taikadua ni talevoni. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ia, dou bula vinaka na turaga talatala. Ni bula vinaka. Au kerekere tiko la, au ga qo dau qiritaka tiko na leqa tiko qo i Duruqu. Emeni. Sa lai yacova tu na yavaqu ruarua, e wasea mai sa na mawiga, e vaka tiko kina na noqu, dau bibi toka na niu lako, e. Emeni. Kerea tu na nomudou veivuke me masulaki me kau laivi mada na mosi tiko qo, sa dede toka mai na gauna tiko kina vei au. Emeni. Vata na tubu ni dra tale ga, na mata ni suka sa vinaka na ka kece. Emeni. Cholesterol level sa vinaka. Koya ga au kerea tiko, oti dua na luvequ tauvimate tiko na yacana o Enesi, kerea ni dou masulaki koya. Mosi ni yago na ka kece tiko vua na gauna qo. Vata e dua na noqu lewe ni Idia me qai vosa ni qo vei kemudrau me tukuna na nona leqa, vinaka vakalevu. Emeni. Praise the Lord. Hello. Praise the Lord. We can hear you very well. Kerekere. Amen. Myself, Applied Social Welfare. I need your help. Amen. To through, yeah? In Kerekere, my brother and wife has got diabetes. Amen. Thank you. That is all. Amen. Can we still hear you? Praise the Lord. Hallelujah. Talatala qase. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, Jisu. Sa vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga. Oh, Father, we Noqu Kalou, kemuni ko ni raica na ka kece ga. E lako ni matamuni Turaga, e lailai na X-ray machine mai valenibula. Turaga, keitou sa masu ga ena kaukauwa kei na yaca mana ni Gone Turaga o Jisu. Keitou sa kerea kina na operation theatre mai lomalagi. Me siroma Turaga na vanua e caka tiko mai kina na qiri qo, ki na bula e tolu qo Turaga. Na turaga o Enesi vaka kina Turaga na marama e qiri tiko mai qo, na mosi ni duru, na mate ni dra Turaga, na tubu ni dra Turaga. O na kerekere na social welfare. O Tamaqu, keitou sa masu ka kaciva na bula, na bula vinaka sara ena kaukauwa duadua ga ni yaca ni Turaga o Jisu Karisito. Keitou sa vauca na yalo ni mate kece ga, na yalo mai eli, na yalo mai bulu, na vosa muri, na vosa minimini, o na gasau Viti kece ga ni vu ni ca. Keitou cavucavuraka Turaga, vakatawayagataka, ka talaraka kina qara sega na botona, ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. O iko na dra, cakacakataki iko ena yaca i Jisu. O iko na duru, cakacakataki iko ena yaca i Jisu. O iko na application ena social welfare, cakacakataki iko mai kei na nomu response ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu Karisito. Turaga, vinaka vakalevu noqu Kalou, na qiri e rua e lako mai qo Turaga. Kemuni ko ni vakavuna, kemuni ko ni vakatara, kemuni tale ga ko ni na wanonova, kemuni tale ga ko ni na vakacavara ena kaukauwa duadua ga ni yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. O Turaga, vinaka vakalevu na bula ni vakabauta e vakayacori mai na siga levu vinaka ni siga nikua. E rau na sotava vakaidina na sore ni kau e rau tea Turaga, nodrau vakabauti kemuni. Ena rairai beci beka vakatamata, ia e caka tiko na ka kece qo, e caka tiko ga vei kemuni. Vinaka vakalevu noqu Kalou, sa ciqomi tiko na approval mai na social welfare. Sa ciqomi tiko na bula vinaka vua na turaga oqo. Sa ciqomi tiko na bula vinaka vei Enesi. Sa ciqomi tiko Turaga na taucoko ni dra vua na marama oqo. Ena kaukauwa duadua ga ni yaca ni Turaga o Jisu. O Tamaqu, mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakacerecerei ka vosa vinakataki keimami qai cuva ka masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Tou taura tale mada e dua na qiri sa tiko. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ia ni bula. Ni sa, au kerekere tu ga me masulaki mada ga na. Tou taura tale mada e dua na qiri sa tiko. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa tiko ga mai. Ni au kerekere tu ga. Au kerekere tu ga me masulaki mada na noqu macala ni cakacaka, au waraka tiko na noqu macala ni cakacaka ena Work Authority. Emeni. Io. Mo vaka ga e veicoqacoqa tiko na, tiko me na ka ni union kei na Qo ga i Tavua. Praise the Lord. Kena levu beka ya? Io, qo, io, io. Praise the Lord. Ni talatala qase. Aleluya. Keimami sa masulaka Turaga na Kalou na application Turaga ni turaga oqo na mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, vinaka vakalevu na nomuni na favour-taka na nona application Turaga, na vanua e lako kina na application, na kena vakatulewataki. Turaga na Kalou, na nodra vaqara cakacaka na Water Authority. Keimami sa masulaka Turaga na noqu Kalou, sega ni taura na qualification, taura na nona vakabauti kemuni Turaga. Kemuni na qai cakacaka mana ki na nona bula Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu na katuba tadola Turaga na Kalou. Kemuni na katuba e curu kina dua na tamata Turaga, ena kune kakana, ena curu mai curu yani, ena dau kune kakana voli ga Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga. Katuba ni dolava, sega ni dua na tamata rawa ni sogota Turaga. Na ka keimami sa vauca e vuravura, sa vauci mai lomalagi, ka keimami sereka, sa sereki mai lomalagi ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa sereka na bula Turaga, sereki na veisotavi, sereki na cakacaka vinaka Turaga. Kemuni na vakarautaka vua na turaga oqo Turaga, ena nona vakabauti kemuni Turaga, mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina Turaga. Vinaka vakalevu na sau ni masu. Keitou ciqoma na vakabauta ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Dua tale beka ga na qiri tiko oqo, tou sa na toro rawa tale mada ga. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Hello, ni bula. Emeni, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Hello. Emeni, tou sa rogoci kemuni vinaka tiko. Io, dua ga na kerekere. Mai. O yau sa dua na macawa oqo au sega ni moce vinaka tu. Au sa dabe tu ga vua na seti, tauri tu na mosi ni daku kei na mosi ni kete. Au kerea ga keirau ni masulaki. Emeni. Koya beka ga ya? Io. Emeni. Dabe na vakabauta na mataka nikua. Dabe sara ga na vakabauta. Baleta na nomu vakabauta, me vaka e kaya na iVolatabu, na nomu vakabauta ena cakacaka mana kina na Kalou. Praise the Lord. Dabe sara ga i keri tu na veimasulaki na mataka ni siga tale nikua. Turaga, keimami sa masulaka na yalo ni tauvimate, na momosi ni yago, momosi ni daku. O Turaga, na mataka nikua, vinaka vakalevu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, keitou sa talaraka kina na veigagadre cala kece ni tauvimate mai vauca tiko na yagona ya. O iko na daku, iko na masela, na dra, na ua, me lesu tale kina kena itutu ga ka veibuli taumada kina na Kalou ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni vakabulai, na nomuni veisereki ena mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na tukuni yalotaka o koya na nona bula, nona matavuvale. Sa cabori vei kemuni na kakana e kania, na vanua e lako kina Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni na mataka nikua. Na ka dredre vei keimami e rawarawa vei kemuni. Veika keimami kerea ena yacamuni Jisu, ko ni vakayaco ka kina na mataka nikua. Kemuni na rarama kei vuravura, nomuni bukawaqa Turaga. Ena mataka nikua keitou sa masu ni na vakamalevi na veika kece e gagadre cala ni tauvimate ni vuravura oqo. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu keimami ciqoma na veisereki, na veivakabulai ena mataka nikua, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Keimami masu, sega sara na yaca tani. Yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Time has caught up with us once again, and we thank the Lord for the healing and answered prayers. To all viewers, we appreciate your faith and trust in God and being part of our program today. To all calls and text messages that were not read out, we be rest assured those who will be prayed over and with your trust and faith in Jesus, receive your miracles in His name. For our viewers who have received healing, restorations, and answered prayers, we urge you to seek and serve the Lord with all your heart, coming away from your past. We must once again thank the CEO of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, not forgetting the hard-working team here at Mai TV studio in Suva. Until we meet again, same place, at the same time next Monday, from 11 to 12 midday. From your prayer team here at Mai TV studio, we wish you a blessed weekend in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.